hamuna laho manjalo ulos na ro sian hami. Gabe raja nami. Laho pasahat ulos ma tu pamoruon nami, bangkahon ma musik na hombar tusi. Tung songon i pe amangboru, ulos herbang na boi tarpatupa hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sude. Ima tutu. Tambai ma angka pasupasu di keluarga amang namboru nami Longsor Matua on. Ima tutu. Jadi hata ni natuatua na mandok, tintin na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon i pe ulos na boi tarpasahat hami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Jadi tu dia ma muse sahatna, amangboru? Hulahula nami, hulahula naposo, Sibarani, Simbolon, Banjarnahor. Di siala haroromuna di adat parsaur matua ni dainang na huhaholongi hami on, diboan hamu do tutu boras parbue pir dohot eme na marlundu. Marhite i tutu raja nami, asa pir ma antong tondi nami jala lundu ma angka panggabean parhorasan dapoton nami tu joloan ni ari on. Huhut ma muse mangihut ulos na ganjang sitorop rambu. Marhite i raja nami, sai ganjang ma umur nami jala torop ma nang pinompar nami. Raja nami, ndang sude pudun sangkot gabe balian, ndang sude adat dohot uhum patupaon nami tu hamu hulahula nami, hulahula naposo, ala ni pambahenan na so sadia. Tung holan jarijari sampulu, pasampulu sadaon simanjujung, dalan nami marsomba tu hamu raja nami, las ma rohamuna. Amang parmusik nami, ala borhat ma hami di na laho manomba hulahula nami, hulahula naposo, baen ma laguna na hombar tusi. Dua palu-paluna, otik so sadia somba nami raja nami, sai godang ma pasu-pasuna. Songon i ma hata sian hami pargellengonmuna marga Silitonga. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu raja nami. Adong do hata ni situatua na mandok, asa dihutur na dangka-dangka angka dengdeng tu dunia. Di na ro marsomba tu hami angka hulahulamuna, hulahula naposo, dibahen hamu do marbungabunga tangannami mardongan hepeng. Ima tutu. Jala ni asa bagot na marhalto, madolok do na marrobean. Horas ma hami tutu saluhutna tu gandana ma di hamu amangborunami na mangalean. Ima tutu. Beha ma parmusiknami. Asa di na mamuel tio binahen panuhatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan. Sidohononnami, sian hami simatua ni boru marga Limbong, baik sian boru, bere dohot ibebere. Nang songon i di hita na mardongan tubu, na ro sian Sidikalang tarlumobi dohot na adong di huta on. Tangihon hamu jo sipata hami. Halo, hita, hita. Asa simatua ni boru hami na marga. Aha na gulumuna? Asa boto hami. Dos do tong baenonmuna haroro ni simatua ni boru dohot hulahula. Dos do, amangboru, dos. Oke. Jadi, ro do hami songon simatua ni boru, ima margana Limbong. Nang songon i di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, boru, bere dohot ibebere. Adong do dipapungu hami songon parbue ni tangannami, baik sian borunta, baik sian berenta. Adong hata ni natuatua mandokkon, ndang ala ni godangna gabe niadopan, ndang ala metmet gabe ditinggalhon. Dipatupa hami pe on songon na patuduhon na dot do hami mangkilala, marsitaonon di parsaurmatuaon ni ima nantulang on di bagasan tingki on. Ala ni i, molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami songon dalannami mangurupi hamu, manis ma on molo ibaen tu gula, ansim ma on molo ibaen tu sira. Dohonon ma songon hata ni natuatua, sititik ma sompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe di hamu hulahulanami Silitonga, na boi tarpasahat hami songon tumpak sian simatua ni boru marga Limbong, boru, bere dohot ibebere nang na mardongan tubu. Tuhan Debata ma antong anggo manambai pasupasuna. Ima tutu. Sititik ma sompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe tumpak on, Tuhanta Debata ma anggo manambai pasupasuna. Tutu do muse. Simatua ni boru Nababan. Di hamu hulahulanami Raja Silitonga. Horas ma, amangboru. Di bangko dohot di joujoumuna tulang, disi ro do hami simatua ni boru Nababan margana. Marsiala ma i ma di naung jumolo saur matua nantulangnami apala tingki on. Tulang, holan tangiang ma na boi tarpasahat hami. Anggiat sipardohot ma nian nantulangnami on, ima di inganan naung pinarade ni Tuhanta, ima di surgo hasonangan i. Jadi, tulang, di haroronami simatua ni boru marga Nababan, adong do dison dipatupa hami songon dalannami mangurupi hamuna hulahulanami Raja Silitonga. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, las rohamu, adong do hata ni natuatua na mandok, asa tintin ma inang tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami sian simatua ni boru marga Nababan, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Saotik sidohononku ate tu anggi niba, tangiangnami tu Tuhanta na martua Debata, tu anggi tu sori inang. Anggiat martinangi marbidingi ma Tuhanta na martua Debata di pudian ni nantulangnami on. Anggiat marurat tu toru, margulu tu ginjang ma anggia dohot anggi borunami. Asa adong ima panggoaran sian ho tarlumobi di amanguda niba ate, ima tangiangnami sian abangmuna adong dison. Jadi songon i ma, jadi rohanami ala hamu do gabe raja jolo sian hami. Sada ni roha. Marsiala ma i ala naung jumolo di alam Tuhanta sada inang na tahaholongi sian tongatonga ni bagasna. Jadi ima tutu sian hami tim pemenangan Kombes Pol Purnawirawan Doktor Maruli Siahaan dengan nomor urut 5, daerah pemilihan Sumut 1. Hami pe tongtong martangiang tu Tuhan i, sai anggiat keluarga yang ditinggalkan diberikan kekuatan, diberikan penghiburan. Jala hami pe amang inang, tarlumobi di hita masyarakat na adong di Desa Sialang Dua, mangido gomos hami sude di hamu damang dohot dainang, suang songon i angka naposo. Asa satahi hita, asa oloan hita, sapikiran hita di na laho pahutuhon Doktor Maruli Siahaan, i ma na laho mambuat anggota DPR RI di tanggal 14 Februari 2024. Asa rap hita amang. Jadi taingot ma annon, olo tabuka annon kertas suara i, bereng Partai Golkar markuning ibana, bereng bajuna, na leng pusuk hamu ahu. Alana ndang ahu disi, Doktor Maruli do, bereng hamu Doktor Maruli Siahaan nomor 5, cucuk, coblos, selesai. Laho pasahathon pangurupion ma hami tu keluarga nami marga Silitonga. On ma gondang mula-mulana, jala on ma gondang sombana, jala on ma gondang liatna. Baen ma jo tangiang ni dainang i. nami on tutu nunga be margogo injombar ibana di na laho paborhathon angka lae nami on dohot pariban nami on, asa unang dos na tinaon ni ibana dohot angka na tinaon ni lae nami on dohot angka pariban nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Molo tung songon i pe sian hami pangurupion sian simatua ni boru marga Limbong, Tuhan Debata ma antong anggo manambai pasupasuna. Pinasahat ma muse tong. Simatua ni boru nami Limbong dohot Nababan, suang songon i nang tim sukses Kombes Purnawirawan Doktor Marudi Siahaan, SH, MH, calon DPR RI Pusat. Di haroromuna i tutu dipasahat hamu do tumpak pangurupion tu hami hasuhuton. Raja nami, amangboru, sudena i angka na uli na pinasahatmu tu hami ndang tarbalos hami. Anggiat ma tutu Tuhanta Debata mambaloshon i marlipat ganda, dilehon ma di hamu hahipason, ganjang ni umur, tarlobi ma angka pansamotan. Suang songon i ma nang tu Bapak Marudi Siahaan, anggiat ma tutu gabe anggota DPR RI Pusat tahun 2024. I ma tangiang dohot pangidoan nami tu Tuhanta ma, ate. Asa anggiat marhite i, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna, sai jurujuru ma ro angka pansamotan. Amang parmusik nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Parade da. Dibaen hasusaan i, rade di ho ari-ari, sai bereng dompak Jesus i. Sohot ungut-ungut ni paso, sohot ungut-ungut ni paso, paso sarigawi. Rais dang hujalo, mansai dokdok do silangmi. Tu ginjang panairimi, sai bongkit melu salpu i. Sohot. Pir dohot ulos na ganjang sitorop rambu, suang songon i aek sitiotio dohot juhut na marsaudara. Sian hami raja ni borumuna marga Limbong dohot marga Nababan, dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Niiris ma timbao, binahen tu salesalean. Horas ma hami raja ni borumuna marga Limbong dohot marga Nababan manjalo. Ganda ma di hamu hulahula nami na mangalean marga Sitotong. Ima tutu. Songon i ma. Jadi, asa sahat na uli, sahat na denggan di hamu parmusik nami. Adong hata ni natuatua mandokkon, di Parapat do panatapan, di Balige do anggo matio. Pandamang ma hasahatan, las padomu damang ma tu sitiotio. Jadi songon i ma. Di Tuhanta. Jadi las songon i ma di hamu bona hasuhuton nami marga Silitonga. Tarlumobi ma di saluhut angka abang nami, angkang nami manang pinompar ni natuatuanta on. Sok hita, sok hita, halo. Dison ro do hami i ma sian tim pemenangan ni donganta, i ma Bapak Jondra Purba. I ma na turut do hami amang inang berdukacita atas parsaurmatuan ni natuatuanta di hombas on. Sisada tangiang ma hita tutu, anggiat asi roha ni Tuhanta, sahat ma ibana tu surgo hasonangan i, songon na nibagahon ni Tuhanta Debata tu natuatuanta on. Suang songon i di hamu keluarga saluhutna, diberikanlah ketabahan nang angka na ringkot di dalan ngolu tu joloan ni ari on. Lehon do hita pasal, boi hita rap ima na paadop-adop bangke ni, boi do dohononku edangku, boi dohononku pamoruonku, ia ma sude on. Jadi ima sidohononku otik di angka ibotongku nang songon i angka maengku, marmaeng. Masa terdengar mate, anggo sasihan asing ma jo i. Jadi, di hamu angka itongku nang angka maengku, las rohangku marnida hamu. Alana dimulai laho nion eda on sahat tu sadari on, songon na denggan do hubereng angka sude ulaonta on. Ate. Jadi molo hami mangido ima sian pemerintah setempat, annon di salpu tataruhon nion eda on tu inganan parsatongkinan i, harapan nami di sude angka na laho sipatupaonta, na laho mamangke nion, aha do goarna, angka na porlu ma angka na ringkot. Jadi pangidoan nami ingkon memang marsada ni roha ma hamu. Saotik ate. Bapak Anugrah, molo tung hudok pe hatangkon, so tung dia-dia roham, ya. Na saleleng on puang, ho do na tinggal di huta on. Na saleleng on, huparbaga do ho na markasi di tonga, manang tuan di bangarna. Alani aha pe na hudok songon i, tung adong pe ulaon ni tuan di bangarna di huta on, ndang hea ho puang hadir. Ha? Jadi marhite di parlao ni angkang on tu joloan ni ari on, ala ho nama taring dapotan di huta on, ho nama manorushon paradaton di keluarga Ompung Anugrah Silitonga on. Anggo abang on, hulala, nga hurang sehat be. Tarlumobi ma di hamu inang parumaen da. Porlu do margareja, porlu do marula-ulaon, porlu do marsaor. Alai tong do porlu maradat. Sotung iba bege-bege hamu i, hancur Batak, marpogos Batak, ala ni adatna, omong kosong. Boi mandok, boi mandingkon hamu. Mana orang, mana manusia yang sering ke adat, mana manusia yang jarang ke adat, bagaimana perekonomiannya, boleh kita bandingkan. Kalau memang itu slogan itu benar. Jadi sotung mabiar hamu, marpogos Batak ala ni adatna, omong kosong. Tidak ada itu. Jadi marhite-hite on, sai anggiat ma tutu Bapak Anugrah da. Lam tu ringgas nama upang di ulaon da. Molo adong na hurang lobi, na hurang diboto ho, sungkun hami, sungkun on. Unang angka abangmu, unang manang anggim da. Jadi hudokkon pe hatangkon nangkaning, ndang adong na pilin sian bagas rohangku. Asa boha ma, asa denggan hita pomparan ni tuan di bangarna na adong di Sialang Dua on. Jadi tung songon i pe hatangku saotik, ba, pabagas roham ma di bagas ate-ate mate. Wah, wah, orang gue. Tulang, pahompu nama au di Silitonga. Alai patariasonku do saotik on ate tulang. Songon na ari na salpu ma jumpang hita, husungkun do songon dia tuturhu tu Silitonga. Alai ndang boi dapot au dope. Alai puji Tuhan tulang, sadari on dapot au ma tutur i. Sian tutur Ompung Sijago Dunia, dua ma halak on na marhahamaranggi. Sada ma anggina, i ma Ompung Raja Dolok. Pinompar ni Ompung Raja Dolok ma anggo ompungku boru Silitonga. Ompung Husalam ma goar ni bapak ni ompungku. I ma tutur na dapot ahu sadari on, tulang. Jadi molo ahu ndang putus tu hamu, molo tung pe pahompu ro ahu dison. Ate, tulang. Saluhutna sidohonon rohana mangalean di hita, sampai pasu, tarlumobi ma tu ari bagas sadari on. Ala tangkas do bereng hami, na mangkilalahon basa ni Debata na mangalehon basana di ulaonta di bagas sadari on. Songon nidok ni natuatua, sidohonon nami tu hamuna, di sudena hata na uli, hata pasu, mulai marujung ngolu dibotohon, nunga godang dijalo hami. Asa anggiat ma tong di bulan na ro, asa puk di parsabubuhanmuna, tuak ma di abalamuna, abing ma di abinganmuna, pasupasu na pinasahat ni Amanta Raja, dohot inanta soripada raja na liat na lolo tu bulan na ro. Asa singkopan nami ma songon hata ni natuatua ma na dohot, tuatua ma ninna loto. Sudena hata pasu, hata na uli, hata na pinasahat ni Amanta Raja na liat na lolo on. Asi ma roha ni Debata, sai unang ma muda, sai unang ma mose. Ima tutu, asa na sampulu pitu ma tu 18. Hata na uli, hata pasu na pinasahat nami tu hamu saluhutna. Asi ma roha ni Debata, tung tangkas ma iangkonmuna martonga ni jabu. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu sampean. Nunga sahat hupapatar hami tu hamuna hata na uli, hata na denggan. Asi ma roha ni Debata, sahat ma saluhutna, horas jala gabean. Ima tutu. Boti ma, ampu hamu ma na uli. Angka hata na uli, hata na denggan tu hami keluarga besar Ompung Anugrah, sian mulai pangarapotan na mudari, sahat tu na mompo, sahat tu naung marujung ulaon adat parsaurmatuaon ni dainang na huhaholongi hami on. Sudena i angka hata na uli, hata na denggan pambahenanmuna tu hami na mangalehon tingki, tarlumobi angka parhorasan, parbue pir, eme na marlundu, suang songon i nang ulos na ganjang sitorop rambu. Ndang boi tarbalos hami, amang raja nami. Asi ma tong roha ni Tuhanta, sai dibalashon ma i marlipat ganda tu hamuna. Ba songon hata ni umpasa ma dohonon nami, asa pe hinauli ma inna sagusagu di atas ni pinggan pasu, hinauli ni lagu dohot burjumu, sai Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu, hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu tu hami, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Turtu, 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 tio, tio, inna lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat solu tinogu tu bontean, tu bontean ni Tigaras, rap leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma hata mauliate dohot pangampuon sian hami bona ni hasuhuton marga Silitonga. Botima. Parhalado ni huria nami. Iya, oke. Parmusik nami, endenta sian nomor 334. Na sajolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate, asa tu denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke, asa sogot bangkit i tu hasangaponna. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo suda do angka taonMu. Alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on. Jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on naung jinong ni tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on. Jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo buruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami. Asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinalagom. Jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho. Asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangolan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak on. I ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, angka alealena, ro di sude angka na solhot tu ibana. Asa unang marbele nasida ala ni sitaonon on. Sai taiti jala tubu ma roha ni hami on tu Ho. Asa lam manuhun rohanami di inganan na sonang di lambungMu. Ala ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamuna, amanami, inanami, keluarga besar Silitonga, na di bagasan habung ni roha di tingki on, di parmonding ni inang natuatua i, Ompung Anugrah boru Hombing. Nunga tung loja hamu na lima ari on, adop-adop bangke ni inang na hinaholongan di rohanta on. Tumatangis do mamingkiri angka na hombar tu partuat ni inang na hinaholongan di rohanta on. Jala nunga simpul be adat parsaurmatuaon inang on nangkin di bagasan pandonganion ni Debata. I do ra deba na taparsinta songon halak Batak hita di portibi on. Alai adong sada nai ulaon na so sidung dope. I ma marhite huria i, ingkon sahat do tapataru inang on tu inganan paradian na parsatongkinan i. Ala nunga marujung ibana sian portibi on, sian nasa ulaon. Alani i, maborhati hamuna keluarga saluhutna. Asa suang gogomuna, margogo hamu manguduti ngolumuna, ulaonmuna tu angka tingki na naeng ro. Nang rap hita paborhathon inang on tu inganan paradian na parsatongkinan i. Hupillit ma hata ni Debata tu tonga-tonga ni keluarga na tarsurat di Rom bindu 6 ayat 8, didok songon on. Alai molo naung mate hita rap dohot Kristus, dihaporseai rohanta, rap mangolu ma hita dohot Ibana. Di bahasa Indonesia dikatakan demikian, jika kita telah mati dengan Kristus, kita percaya bahwa kita akan hidup juga dengan Dia. Tontu ingkon tarilu-ilu do. Boasa tarilu-ilu? Ala adong deba na mamingkiri on nama parsaoranku di portibi on dohot natuatua nami. Alai adong do na deba tarilu-ilu ala songon on. On nama perpisahan na parpudi. Ai marungut do rohangku mandapothon Debatangku, asa di latungna, asa di latungna. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho gogot. Olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma batang on, marende ma i. Rohana tongtong di ahu. Sabar, sabar, ada yang turun dulu. Sabar, jangan maju, turun dulu, turun, turun, turun. Biar tuh jolo cik, oke, apa? Maju dulu. Oke, terus. Terus. Kiri kuat. Terus, terus, kuat. Terus. Ya, bisa, op. Angkat tinggi, tinggi. Tinggi, tinggi. Angkat tinggi. Molo boi pikul. Teng. Baru, baru, baru. Oh, mana kan? Berapa dua? Apa dua? Pegang aja dulu, Bang. Terus jolek. Terus jolek. Jangan ini. Ada, ada. Pelan-pelan, pelan-pelan. Bantu, yuk. Jangan awas terapit, awas terapit, dah. Di jolo do toko. Naik kamu sampingan. Naik kamu sampingan. Lengser, lengser. Awas. Pelan-pelan. Awas. Nah, naik, naik, naik. Udah, naik. Bereng jo, Dani. Bereng, bereng, bereng. Bereng, bereng, bereng. Komando ma hita. Bereng kamu, bereng kamu. Bawah kurang. Marende hita, loguna, sonang ma modom, sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Ale Rusmini boru Sihombing. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Te marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i. Asa maradian nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami, molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Pinasahat ma tu keluarga. Hehe do muse pamatangkon. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu panggulungan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Marende ma hita, laos ditutup ma parbandanon. Jauh, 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 jauh. Sai masipaidaan do na porsea i, dosa Hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Antong burju ma hita mangalo dosa i, sai unang tading hita di tonga dalan i, di tonga dalan i. Antong